Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bagabung basamo dunsanak dalam acara baburu sambia bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Kacang Ateh, Kabupaten Solok. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo hendaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Dunsanak, tampaknyo sudah ado mulai kajaran pagi, sanak. Mudah-mudahan kajaran kamari bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Danga lalu. Tampaknyo sudah ado kajaran ciek lai, sanak. Mudah-mudahan kajaran kamari bisa mahibur ati dunsanak sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Mati sakali, Pir. Yo. Wah. Allah, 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 Allah. Cabiak, cabiak tu, cabiak, cabiak lah. Allah, Maria, kata wah, kata wah, tawah, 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 tawah. Yoi. Woi. Bantu, bantu! Lai, lai! Bantu, bantu! Anta ka darami, anta ka darami. Batau, batau, batau. Oi. Oh, talambek ambiak kamera sanak. Sadang goni. Dakek dek Mak Bangkeh nyo kandiak bajalan jo. Iyo, iyo, iyo. Oi. Batau, batau! Anta ka darami, oi! Taranak sia yang pulang, wah. Batau, batau, batau! Pulang samuik urang ciek. Tuah! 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 Batau, batau! Yo, yo! Yo, yo! Batau, batau! Batau, batau! Batau, batau! Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.